Suguhan. Dia di situ. Ready. Di situ. Bro, foto ini. Foto, tap, tap. Itu, Bang, oke. La ditongko sakka'mo. Satu, dio mai tongkonan Kabarasan, tu la ma'tongkona sadia dukamo. Digaronto' ulelean siddi, namane dipatengka tu ma'tongko. Nalambi' attunna. Nadete' kulla' kasidukko dollokanna, sanglau eran sanglente pelalan. Langngan la dipamatua langi', rekke la dipamatua tana, la dituro ta'ba, la didullu tekken, la unnamberan, la unnindoran tongkonan, la unnamberan, la unnindoran garonto'-garonto' pa'rapuan. Pakukua dao allo masero pindan, dao kulla' tibarrang mabase banawa. Mangkako ditanda balo', purako kitoding rongko'. La ma'tundu malesso, la ma'sanda tonganni. Susi dukato lako kita mintu' taruk bulawanna inde tongkonan lolosukan daurena inde, inde isungan tongkonan to induk. Dio mai garonto'-garonto' pa'rapuan tu mangka kisa'bu. Langnganna la metamba to turun. La rekkena meoli to tibantuk lako batang dikalemi, lako tondon to batangmi. La kukua, te kamu taruk bulawanna tongkonan to induk. Inde la dipamatua langi', la dipamatua tana. Sundurraka mialangka la situru' massola nasang? Inde tapoindo'na, tapoambe'na. La mendadi ambe'ta lan pa'rapuan. Sundurraka mialangka daturu'? Silennekomi mekaio, e. Pisa'pa silennekomi mekaio, e. Attunna la kisorong lako to bara' Kabarasan, ba'tu mangka dituro ta'ba, napatengkai tu ma'tongko. Kurre sumanga'. La kupakalesso lako kita angga mairi'. Kumua iatu tongkonan Kabarasan, tae'pa ditokko tu to bara'na. Jadi iate rampo totemo tangiara to bara'. Sitongan Sitonganna, denpa tu tomatuangki. Bapak Agung iti jo tu torro jo bono to allo pa rano parik-parikki tu tambukna matumbarikanna tae' benjan. Na la tae' kada lantu te ada' ke tae' wakili tongkonan Kabarasan. Jadi mikoi mani sola nasang ne omora benjan tu Bapak Dike. Merasa terpanggilna' sebagai salah satu keturunan tongkonan Kabarasan Pangarapan. Jadi mikoi mani to bara' tangia, tae' ke ditokko to bara'na, tole. Sehingga dalam hal ini, untuk lancarnya acara ini, kan didaulat oleh panitia, dan panitia juga dalam hal ini juga adalah anak to bara', tetapi bukan to bara'. Sekali saya tegaskan, bukan to bara'. Patina ri taji lammai tongkonan Kabarasan. Ya, jadi kusanga susi moto tu pengantar kujelaskan. Anna tae' kutandai saba' tae' pa naden ma'tokkolan, tae' pa naden ditokko. Tetapi demi lancarnya acara ini ya, silakan juga dari ini untuk menuntun. Tuntun kami apa yang harus kami lakukan demi lancarnya acara ini. Silakan, Pak. Den raka la'bo' penai tabawa? Den. Dipeta'dakki tama lattu la umpapasang passapu. Nasisondai bangmi tu la'bo'na to la tatokko, saba' misa' ri te la'bo' penai. Jadi dipeta'da lako. Mintu' raka te tu la tatokko? Unnaberang karonto'-ronto' para. Iya. Iya. Iya, misa' iamo te tomatuanta tu unnakkele' tongkonan Kabarasan, na papasangi passapu. Kurre sumanga', passalapa'komi massola nasang. Sitarru'na dio mai to ma'parenta, na Iyo, bai mangkamo to lako kita sola nasang. Na iate akkele'na pa'rapuan tu dio boko' tontong la sikutana, ke denni dikamangngai, ke denni dikatumalingi, ke te ambe' mangka tatokko unnamberangki' lan tongkonan. Bai la susimo to lako kita sola nasang. Ya. Oke, tadi lagi. Kasih tamu deh. Wow, wow. Saya dari mana, siapa? Piraton tuh? Iya. Belum banyak. Nah, iya mau dilambe-lambe. Dapat ya? Oh iya, iya. Saya kira iya, iya. Ada tahu? Apa anda tahu? Iamoto tu acara ma'tokko tongkonan, Na lako anakki Eden Yunus tu mangka untarima te passangan, kikua kurre sumanga'. Tamaki' acara sitarru'na, iamotu singgi tongkonan na soean tominaa nene'na datu lan mai Sangalla', lako kalena kisorongan. Tidak bisa jaringan di bawah, susah. Mati-mati. Singgi tongkonan. Tonna matindoi nene' miponene'. Mamma' kalupi-lupian todolo mipotodolo. Pong Nanna, Indo' Nanna. To umpalumbang batu tongkonan to indo'. Na kita tindo lan tindo bonginna, na la mamma' lan mamma' karoenna. Kumua iatu batu la napalumbang, la nanai makamban lan dolonga salle a'ring. La makamban nalang ma'dandan, to la pani to mellumi. La makamban takinampia, la manimpa semberan lotong ulu. La makamban buyanna manuk, la manimpa tobanna dondeng. La makamban pare tallu bulinna, la manimpa banne malapu'. La makamban dedekan palungan, la manimpa tangkean ta'ba. Naosokkimi lan dolonga, natanannimi salle a'riri. Panalambi matua induk nadete' balu karurungan, robok sarong batunna, roto bobong malia'na. Bannang sieranna, pandan lumbalawanna. Mintu' taru bulawanna Pong Nanna, Indo' Nanna. Umpapada-pada kada, umpasitinti bisara, unggaraga kada misa', ungkombong tengko situru', mangka unggaraga kada misa'. Malemi ullando lalanni to sumpu manarang, ke'de'mi ullingka pa'taunanni to pande paliu. To untandai nene'na kayu lan pangngala' tammang. To unnissan to dolona kalayan lan kurra manapa'. To manarang umpeangla' a'riri posi. Sipatu tana randan di pudukna. Tang silenda kala kadang lengko di lilana. Malemi sumpu manarang ungkolong buase mataran tama pangngala' tamman. Ke'de'mi pande paliu umpassan bingkung liuasa tama kurra manapa'. Tonna lambi' pangngala' tamman. Tonna dete' kurra manapa'. Dio biringna to' kakayuanna. Umpakendek pangurrandean. Umparekke passambayangan lako ampunna pangngala' tamman. Kapoenanna kurra manapa'. To titanan tallu, Puang Matua, Puang Yesu, Puang Penaa Masallo'. Tu'tumi tama tangngana pangngala' tamman. Talu'tuk rara'na to' kakayuanna. Mekutana man makalima'na kalayan lan kurra manapa'. Nakua pa'kadananna. Koe, kayu apa ko te? Nakua, akumo kayu nangka, la umpasinangkangan eanan sanda makamban, barangganna bilanganna. Nakua, kayu apa ko te? Nakua, akumo kayu buangin, la umpalimbong barri buangin, dao alang di bandorara, dao pani to mellummi. Nakua, kayu apa ko te? Nakua, akumo kayu sendana ma'rara tau, la umpalimbong takinampia, semberan lotong ulu, la ma'sompo ma'kepak, la ma'takia' patomali, taruk bulawammu. Nakua, kayu apa ko te? Nakua, akumo kayu solo', la umpasogolo' ringgi' mabilangan, sola doi' marapuan, lako mintu' taruk bulawammu. Nakua, "Koe, kayu apako te?" Nakua, "Akumo kayu uru, la umpasiurukan bai tora, tang tatiroraka lako, tang ta'parika matanta, manggi'rika dipokada, tenrika diulelean." Nalellengmi to sumpu manarang kayu ma'dodo mawa', nasongkammi to pande paliuk kalayan ma'kundai rara, songka tang sala songka, tibambang tang sala tumbang, songka rekke ulunna langi', tibambang lako kadellekan allo, napapandannimi pesuka, napaete'mi peete', natara-tara malana, nabatti' ma'kalelendo. Tonna ganna'mo rekenanna kayu lan pangala' tamman, tonna sundunmo bilanganna kalayan lan kurra manapa', mekorok londongmi to bendan paloloan dio mai to ma'rapu tallang, mekausikmi to te'dik pa'bala'baran dio mai to ma'kaponan ao', tama te basse malepong, lili'na lepongan tondok, dipatassu'mi kayu tang sala suka', dipauammi kalayan ganna' bilanganna lan mai pangala' tamman. Koe, ullambi'mi tondok rongko' kalebu batu lapparan. Tondok mangka napepalesu tungga' pongonanna to allo angina. Daenan napesissik siduanan indo'nanna to kulla' mangka dipelendu'. Tiromi, tiromi lako tungka pata'pai mata. Tondok mariri litakna, tida masak karanganna, tinggi ongan banuanna. Tondok pangalloan mawa' pangnge'teran doti langi', ballaran kundai polo. Diruma-ruma pelole', disarira daun induk, disali' pa'karerangan. Bendan rara'mi lan te padang dipemanukan. Te'dek suke bulawanmi lan te tarik tikurandanna tongkonan Na'pa. Palangngan pa la kupamasiang sambu', rekke la kupamabuso salempang. Passanan tengkona tonna nene' diponene', passanan tengkona tonna ditodolo dipotodolo kumua, inde tongkonan pekaindoran to induk, passananna disanga kumua, koe to mamma' lan ulunna kalo', to matindo lan kale palempang, to sitarana kalombu malose, to silolloan tana madarinding, napolangnganni tallu lolona, napokendekki a'pa' taoninna, napobusarungngu'i inde disanga kumua banne malapu' a'pa' taoninna. Dadi iamo passanan tengkona inde tongkonan. Kupasule wai randan di pudukku, kupabali bura-bura lengko di lilaku, la kusinggi'mo tongkonan, la kutempe'mo inde esungan lan dolonga salle a'riri, la kukua, batu patongkonna massinumpu kalungkung tedong, a'ririnna bendan rara, patongkonna suke bulawan, roroanna titanan lola', karasanna disulu' ponto, salinna limbong tuda-tuda, manangnga diosok sugi', rinding tipassare gayang. Kambe-kambe mengkambe eanan, pata' pembassean loli. Tokesanna bamban penamile, kasona usu' bunga sura'. dao borrong, rampananna ma'lana-lana, tindaga sari ralongana, miangkila' pamiringna, lotong boko' bubunganna, tulaka sombana bendan tau. Untoe manda' kada nene' pesalossok to matua. Kumua iate lando longa salle a'riri, dipasang tinti to indo'ta. Anna sundun tu tongkonan, dipabendan rara' pitu alang dibando rara', pani to mellummi, dipasang tinti to ambe'ta. Alang dibando rara'. Kamammaranna pare tallu bulinna, kapetindoanna banne malapu. Pada rampomi taruk bulawanna te tongkonan, lolo sukandaurena inde esungan. Rampo ma'bumbun lolo, rampo ma'sapekan tabang, sae ma'tantanan pusuk, dipasibayumokommi bayu sielle'mi, dipasidodo-dodo sangkalamma'mi, kumua to disura' tongkonanna, dilindo deata esunganna, dianggilo batua ririnna. Kurre, kurre, kurre sumanga'na. Susimoto malambe'na Singgi Tongkonan. Mantap, Ida. Iamoto tu Singgi Tongkonan tu naseanan nene'na datu lan mai Sangalla', na lako kalena kikua kurre sumanga'. Tamaki' acara sitarru'na, iamotu sambutan tu la naparampo Camat Ganna Batu Sillanan. Lako kalena kiben kesempatan. Iya, kurre sumanga' tu attu diberikanni la umparampo sangku kada, dapat dikana bisara di totemo allo. Padolo jomai to kua ma'kada, tabe' tingayo bokokku, siman kanan kairingku. Kutolepa boko tabe' lako barana' kalando lamba' layukna Pong Leon. Boko tabe' lako to siriatanun alukna paturan buntu, to sitarana kalontara makaraeng, ta'buran Bapak Pendeta, Ibu Pendeta, boko duka tabe' lako olona anggota dewan yang terhormat tu den disolan te allo totemo. Ia kukua duka tabe' lako mintu' to sitoe tokon petokonna lembang, to sitaranak peposetang damma lan tumingkana tondok. Ta'buran to ma'parenta, Pak Lembang, Pak Lurah, la indena te tondok, la bu'tunna dio mai pira-pira petutuan lipu. Ia kukua duka mekatabe'na. Halo. Halo. Lako di tingayona to bara', to parengnge', sia kukua duka tabe' lako tingayona mintu' pemimpin organisasi, baik organisasi keagamaan, organisasi kemasyarakatan, Uma Jere. Ya, kukua duka tabe'. Oke, guys. Oke, guys. Bersama keluarga besar. Dari mana ini, guys? Dari Pinrang, guys. Guys, guys. Pinrang. Dari Bugis. Dari Bugis, guys. Bugis. Kasih dulu air minum dulu, guys. Oh, iya, guys. Tabe', guys. Keluarga dari Pinrang. Pinrang, Pinrang, Bugis. Oh, namanya apa semua? Ada, rupanya ada pula cucunya nenek juga di Bugis, le. Oh, banyak. Sangalla' itu. Iya. Di Sangalla'. Kareba Maelo. Oke. Masih yang ditiro mi, le? Iya lah. Belum. Ini adalah bukti tentang kebersamaan. Bukti tentang cantik-cantik orang Pinrang, le. Iya. Bukti tentang seia sekata di dalam keluarga. Oke. Kesepakatan keluarga tidak mungkin kita duduk bersama karena pada hari ini. Dengan kebersamaan seperti ini, solidaritas tetap dipertahankan ke depan. Sehingga ya, tongkonan kamu digagai, nah, kamu ditongkoni. Rekang. Rekang. Rekang, Duri. Reda. Kebersamaan. Rekang, Reda, Salu Barani, Buntu Datu. Macam pengawas ya. Reda Kaduaja. Reda. Reda Salu Barani. Alhamdulillah. Pada saat ini kita boleh ada dan akan menjadi pelajaran bagi kita untuk tetap menjaga kebersamaan, menjaga persatuan lan keluarga. Sekali lagi kami menyampaikan atas nama pemerintah kecamatan dan lembang kelurahan yang ada di wilayah Kecamatan Kandang Pattisilanda ini menyampaikan selamat yang hari ini melaksanakan. Lama-lama. Oke. Sebentar dulu, guys. Sudah bikin makan, minum baldo. Minum dulu baru makan. Oke. Biar mabuk. Makan burasa. Weh, ada burasa di sini, weh. Makan burasa. Keluarga dari Redak bawa burasa, eh. Iya. Makan, iya. Saya langsung minum. Tuh, coba kita tos. Gitu. Ini dolo Yoki Malango. Bahwa belakangan ini Weh. Di wilayah kita, tambah. Toraja, Toraja Oke. Utara, Apa tu di Piong? Sanga Bete Lendong. Syukuran rumah adat Toraja, namanya rumah tongkonan, karena ini rumah keluarga besar di Bugis, karena rupanya ada keturunan dari tongkonan. Kita wajib memelihara acara syukur. Bagaimana? Oke, weh, luar biasa. Kegiatan ibadah. Baskom, bocor-bocor. Oke, lanjut dulu deh. Empat sepuluh seratus. Ya. Merupakan bagian daripada iman. Karena kalau muslim sudah dipastikan bahwa mereka memahami bahwa kebersihan adalah sebagian dari iman. Guys. Ya, iamoto tu kipokada, lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kurre sumanga'. Amin. Oke, baik. Waktunya kita makan. Ya, oke, baik. Oke. Sudah keroncongan. Perut sudah Sudah magendang. Karena perut sudah bagaimana? Sudah, sudah mau makan, demo. Sudah lapar. Itulah sambutan yang sudah disampaikan oleh Bapak. Ini petasannya, ini ada petasan. Kepada Bapak kami ucapkan terima kasih. Petasan 3,0. Iya. Seterusnya, mentamaki acara, iamotu sangbuku kada dan nene'na Akka ba'tu malute disa'bu Papa Dei. Lako kalena kiben kesempatan. Dari, oh, iya. Umba ditau aku? Ele, umba ditau aku? Sia nako ma'konsep. Benja dio tingayo boko'mi sola nasang, napalangan palempengku, Pong Tui, Inde' Tui. Kukuami aku te ampona Ra'ban, Lopang, ia la jaja mai tongkonan karua, ampona anak Palungan. Itu Lekken. Apa tang kuissan aku tu massalu-salu. Kala salu mani. Lempa sala kada. Tolongna' te kamu, Pong Tui, Indo' Tui. Kandi' pa mikumande jolo. Saba' mipalangan pa'passanan te kada la kupokada, tabuapai tu kada la kupokada ke dipantarai tama tu sarangku. Tolongna' to. Oh, karipisiamo ia, kurre sumanga' to, siulu'. Berarti miperangi duka sia anak sidi'. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalom. Bungkarang-karangku kupatabe'. Lako olo mala'bi'na majelis gereja, ia jemaat kapa'-kapa'. Tabe'. Lako olo mala'bi'na to ma'parenta tu rampo kasisolan no'ko' lan te inang kaparannuan, tang kupura makusa'bu. Paindami tu to ma'parenta rampo kukua tabe'. Tabe' lako olo mala'bi'na tongkonan 12. Paka-pakanna kukua tabe'. Lako siulu'ku tomatuangku tu mangka ditokko ina. Lan te tangnga-tangnga pa'maruasan kurrean sumanga'. Nakua penaangki ampona Pong Anna, Pong Indo' Anna. Kurre-kurre sumanga'na Puang To Tumampata dao masuanggana. Puang tang sangbua bannang. Tu umbengki tangnga sia kapaissanan. Tapourungi bendan melomo inde tongkonan to indo'. Belanna karapasan, kasanginan, tu mangka napana'ta te mai dipotomatuanna, diposiulu'na. Werakan tu ma'dorong-dorong orang ya sarian. Apa inang mempajan liu ia tu pengkaranganna panitia pembangunan tongkonan to indo'. Walaupun memang pasti rata apa. Walaupun memang perjalanan waktu sejarah yang mengukir Sekiranya kita hening sejenak. Te mai dipotomatuanna, diposiulu'na, umpamisa kada turu'. La umpabendanni katongkonan, la umpataru' katongkonan paling. Pura marikka mate. Boli dinasangmo. Bisa ko tiro. Taru' na moni. Tempa tu tuo. Selamat rokko. Apalagi kua dio mai kami ampona, tonganna, indo'na. Iatu pa'boyo-boyo'mi kamu tomatuangki. Kamu siulu'ki. La kiannan batu silambi'. Aku anak kampung. Pembangunan tongkonan tidak sampai di sini saja. Ke depan, tantangan semakin berat. La umpidei tu mainana, la nangana bu'tu lan mai kaleta, la bu'tu ina salian la tiro matanta. Ini adalah menjadi tanggung jawab kita sebagai keluarga besar Tongkonan To'indo. Kabupaten Sorong. Tidak semudah, tidak segampang. Apa mikir bang, mau tanggal 5, mau tanggal 6. Kalau buda, wala. Kalau buda, lika-liku yang kita hadapi, tantangan yang kita temukan. Tapi puji syukur kepada Tuhan Yang Maha Kuasa. Apa yang dilihat oleh mata kepala kita sekarang ini, itu adalah buah-buah kebersamaan keluarga besar Pong Nana Indo Nana. Itu yang harus kita syukur. Kita harus bersyukur kepada Tuhan. Bukan kekuatan kita, bukan kepintaran kita, tetapi semata-mata karena dari atas Ne Uban, bukan Ne Alka Dasing. Tetapi itu adalah semua untuk memperekat persaudaraan dalam tubuh kesatuan keluarga besar Pong Nana, Pong Nana. Pussak dukana tu sejarah sitonganna. Pussak tangnga'ku untangnga'i. Pira tu tau kutanai te diong alang sangka'i ku, inda ria sanganna tu Pong Nana siulu'. Inda ria tu Indo' Nana. Tidak ada jawaban yang konkret. Tugas sejarah to. Tugasmi to. Bukan analisis. Bukan analisa. Tapi di tugas kita semua ke depan. Dan kita simpan sejarah di atas rumah ini. Poko susi pale to. Pa'palumpa batunna, Pong Nana Indo' Nana. Benjami pale tongkonan To'indo. Pataiku, bai sala pi, pabenjami pale. Saba' bai ma'pentiranna mo pale dibangun te tongkonan te. Apa aku te turunan. Kutana duku, mau sama itu pusar duku, tentang itu turunan ma'pentiranna anakku te. Wah, bai la'bi 10. Ya. Tapi intinya ialah agar anak cucu kita ke depan, anak cucu kita ke depan, Bapak Ibu Saudara-saudari, dapat melihat. Iya susi pale to, tabendanna to induk, iya sia susi keturunanna, napourungi benjang pole totemo, tongkon, te banua, tasaksikan sia tatiro, tola nasang. Iamo to kukua, kurre sumanga'. Mohon maaf kalau saya tidak salah. Pamohon maaf aku te. Iatu panitia pembangunan tongkonan to induk dikomandoi oleh Pong Gina. Sekretarisnya rokko to dan seterusnya. Apa ko kita mipasilolongan itu tania menjadi masalah. Oh, tetapi sesungguhnya kita itu salah. To mate ia ambe'ku Pong Gina. Ya. Iamo to intinya kuparampa lako kita sola nasang kumua sepakat ki tu kita ampo anakna, ampona Pong Nana Indo' Nana ma'kurre sumanga' ma'paraya langngan olo mala'bi'na Puang To Tumampata belanna benjang maelomo inde tongkonan banua tongkonan to induk. Tengkana kitaru'na saba' tang diamo komi kutiro. Kurrean sumanga'. Kurrean sumanga' bunga-bungana kipatingo lako olo mala'bi'na tukang sia pa'tondokan. Tungka dia padolo to. Saba' iya tu ma'ulu bainanna tongan te tukang sola pa'tondokan. Naporungi jaji te banua tatiro. Pa'bo'yo-bo'yomi tontong nakilalai rapu. Iaraka ia situru' pa'belana. Diomi kami rapu kikua kurre sumanga'. Anna tontong passakkena Puang umpassakke komi lan sara' pengkaranganni. Lan attu la tapatu lako. Kupokada monina, kupokada ulang lambe' matu panitia pembangunan. Apa inang sipato'na ia dikurre sumanga' tu buarata'na panitia pembangunan. Kurre sumanga' lako panitia pembangunan, napourungi pangkamelo te banua. Passakkena Puang Matua la tontong passakke komi sola nasang lan lingkana katuoammi. Poida kamatae matatiro lako tu pira-pira penginisiatif. Tate ungku lako kadi tu penginisiatif. Apa ko den ia tu anak kampona, tallu rara sallo buku, sangadinna kukua dio mai kami, kurre sumanga' tu buarata'mi kitiromo. Pajammo dio tingayoki sola nasang. Kurre sumanga' lako panitia mangrara tongkonan dalam waktu singkat. Saba' pempirang-pirang diroba te kepanitiaan iate belanna kamarammunan batang kale, napourungi terakhir pai patang bulan mengkarang te panitia, dio mai kami keluarga besar tongkonan to induk kikua kurre sumanga'. Kurre sumanga' lako majelis gereja, jemaat kapa'-kapa' tu mangka umpana'ta'i te kamenomban puli bongi, sia allo totemo nama'din landa' melo te kapenomban tapogauran. Kepada Ibu Pendeta Natalia, S.Th., segenap keluarga besar mengucapkan terima kasih. Dan secara khusus kami ucapkan terima kasih yang setinggi-tingginya kepada Bapak Pendeta Abraham S. Tanggulungan, Master Science. Tu mangka umpokadangki' kada taru' bulan ina. Kita marabeko to sekamana. Te to ma'tongkonan lan tongkonan to itu. Ianna ianna pentoi to kada mangka napokada Pak Pendeta Abraham Nina, tae' bang mara ia la masussanna. Tae' bang mara la masussanna. Siapa tahu kiko kurre sumanga', Bapak Pendeta, Ibu Pendeta.